Tá fáilte romh go dtí chathair Blackrock, de go ná ní bhíonn sa físa talún seo in Nevada ach fas an amrid. Ach ar fáil seachtaine ar mílúnasa, tá an 50,000 an seo agus campálann siad le héile chun chathair haladach a dhéanú gináit den imimeacht Burning Man. Tá sí cosúla gach chathair eile sa chuí a bhfuil sráideanna agus seoltaí intí, ach caithfidh na cónaíorthaí gach rud a heastíonúthú a thabhairt leo chun na gabrach seo. Déanann siad maidirtí fial leis na burners eile ina nach mííon cead acu airgad a úsáid le linn na seachtaine. Tá smuointe simúla acu agus bhí me an seo na measc le folamú. The word festival doesn't get used that much because it implies that there's a spectator. That there's spectating going on. We believe that everybody is a participant, so people gather, and the definitions are as many as the people are. Well, there's 10 values that are articulated by the Burning Man event, and they include radical self-expression, radical self-reliance. I can't recite them like a catechism. Bhí gach 6 duine an seo agus rinne siad ina campála ina ró siad ag flithú lena smuointe. Chaid mé a lán ama ag dul ónad campála go thunad campála eile agus mé ag ghlach a páirt sna himachtaí ag carliú untú. Bhí mé ag fánaigh sa campa couchsurfing le héile le 100 duine eile. An campa Barlam ná an Costco Soulmate trading outlet. Top quality soulmates at discount warehouse prices. That is the stated goal of the Costco Soulmate trading outlet. The idea is that you find someone, really anyone, that you could consider a soulmate and bring them into trade, and we will give you an official Costco approved soulmate in exchange. Mar sin, chláirímuid leis an champa agus an sin tugadh ar nanam chairde dúin, agus a seoltaí campála ar lámhaginn, chuaimid a lorg go raibsíimiid iad. Níor bhfuil mé le mríor anam chara, ach bhí an-chrac aginn le linn an chardaí, agus dóla mé a lán rudaí. Bhí sé first a dearmad a dhéanú scatí go raibh é fhásach, ach chur an dúlra ag gimhne dúin ar minic go maiid. Bhí stormatha déanaí an go minic agus bégan dúin glunnig cosanta a thaithú agus measc a chur orainn. Dána lán daoine ina pobal ach bar lom héin a bheith taiscéal an sin. Os rud gur chathair mhór a bhí a gceist, bhí róthar agin, ach bhí roin eile an. San ihe bhí solas orainn agus mar sin níor bhfuil muid fuain. Bhí cóisirí agan gach oíche a lean ar aghaidh go hairí na gréine. Tugadh an tanam Burning Man ar an imimeachtas go dóibh fear image mór a bhí an ar an sathairn. Cheap a lán daoine go raibh sin ar an chuid is fearr an seachtain, ach barlam héin dó an temple. Le linn na seachtaine dá gach duine gin nótaí ina dhiaidh sa timpeall a scríobh siad chuig cairde Gaeilge do chuid a cailliú. Nuair a ghabhméid an timpeall ina ró na nótaí sa éiris, d'fhágmuid slán acu. Móthúchan dó chreide a bhí an oíche úd, d'ionmuid an go dtí gur léigh an tine an timpeall go himneán. Níor ágmuid brúscar ar an asach, mar tá fallsúnacht chomhthéaláin. Mar sin bhí an fhásach mar ró sé roimh an imeacht mar nach mbeadh duine ar bith an. Tháinig mé tíú níos féile agus níos sportúla den náidir daoine i rinne seachtaine agus ní dhéanaí mé dearmid ar na rudaí a dólam an.